Aye. Oh, yo. Hey. Oh, yo. Akpo. Nene. Hey. Oh, Bob. E don clear for my eye, eh? Say this coronavirus wey come so, no be demon. No be devil send am come o. No be devil. Na God na him package this coronavirus. God drop am for this life. God and dey. Hey, Baba God, me babo shete we. You be na man you be. Everything dey your hand. Hallelujah. Hey! Oh, Bob. Coronavirus don make all of us know say, eh, we be one o. Whether you get money, you no get, you are educated or uneducated, you big o, you small o, you wowo, you fine, anything wey you be, guy, all of us na one o. We are all nothing in the sight of God. Na God package this coronavirus show, drop am for us, most especially for Nigeria. God wan use am take teach our leaders. Wan use am take teach our leaders wey don keep us for this state for many years. God wan use am teach them lesson, make them know say, na him be God. Now, nobody fit travel again. All of us dey the country now. Nobody fit travel again. Everybody dey Nigeria now. God, you too much. First line of action accomplished. Baba God, the next one wey I wan make you do now be say, all those hidden sicknesses wey some of our leaders dey manage secretly since, wey dem dey go treat for abroad, dey go treat for abroad, dem no tell us say dem just go vacation, dem go one thing, one thing, one thing seminar. God, you begin shoot all of the heart for their body now. Make dem dey shoot out. Make dem dey shoot out. Make dem dey shoot out. So that dem go come know the reason why dem suppose develop our health sector for this country. God, give them, give them. Even the ones wey no get sickness before, God package give them, package give. Everything dey your hand now. You run am for Egypt now. Run am, give them, give them. So that by the time dem dey sick, their children dey sick, their wife dey sick, dem carry some go Ekpan General Hospital, carry some go Warri Central Hospital, carry some go all the quack quack hospital. Dem come know why dem suppose develop our health sector. Una see am now? What we dey talk, una think say na only poor man dey suffer. Now, e don reach una o. E dey everybody now. I don dey hear say some even big politicians children don test positive to the virus. No problem. E just dey start. Baba God, I believe you. When your judgment dey come, e dey clear. Dem dey know say na you do this one, nobody do am. All those pastors wey dey pray, dey ban corona, make una go sit down one place. Make una go sit down one place. All of una, una be part of the problem. Una be part of the problem. Because una no dey fit tell truth to power. All of una too, una still dey corrupt. Imagine one pastor dey talk, which dey say it is stupid for them to say we should hold services online. How are we going to get the offering? So na the offering dey important to una. Una see that my last video wey I talk, wey I say if dem remove tithe and offering for church, many pastors dem go learn mechanic. Una see am na? Una see am na? The offering dey important o. Oh, Bob, see, God, I believe you. After now, by the time Nigeria recover from this thing, una wey be leaders, una come know why una suppose develop our country. Una come know why una suppose build our health sector, why una suppose build every area of the Nigerian economy. E go clear for una eye. Eri edi dama.